Tere päevast! Kõik need vaprad inimesed, kes on jäänud siia veel rändest ja lõimumisest ja väga olulisest teemadest rääkima, et mul on hea meel, et saal on jätkuvalt täis rahvast. Mul on täna selline huvitav ülesanne rääkida hariduse rollist integratsioonis. Minu kolleegid ka küsisid minu käest, et mis ajas sinust hariduse ekspert sai. Aga kui me eile istusime konverentsi kõnelejatega lauadega, siis ma sain aru, et tegelikult me erinevad spetsialistid erinevates valdkondades oleme selle rände ja lõimumise osas nii integreerunud ja omavahel lõimunud, et tegelikult me oskame neid seoseid tuua ka ilma siis, kui me selle valdkonna ekspert oleksime. Ja võibolla enne, kui ma asun ettekande juurde, siis ma alati selgitan seda, et mida me lõimumise all silmas peame. Et meie selle valdkonna inimesed ütleme alati, et lõimumine on see, et kui erinevad inimesed on valinud oma elukohaks Eesti, siis et nad saaksid siin ennast hästi teostada. Ja lõimumispoliitika võibolla täna keskendubki nende takistustega, mis siis takistavad inimestel siin kas panustada või takistavad haridust omandada või mõnest muust valdkonnast hästi osa saada. Muidugi võiks selle ettekande ju kohe nüüd ära lõpetada, sellepärast, et vastus on ju olemas, et nagu ka Tiit ütles, hariduse roll integratsioonis on täiesti hindamatu ja väga-väga oluline. Aga ma siiski proovin tuua mõned sellised uued nüansid või võibolla küsimused ja vaated. Me alati räägime sellest, et mis on integratsiooni roll erinevates valdkondades. Ka haridusvaldkonnast rääkides me tihti räägime sellest, et mis on see integratsiooni pool seal, mis on need väljakutsed, mis on need küsimused. Ja veel hullem, me tihti näeme seda integratsiooni kui sellist eraldiseisvat projekti. Aga kuhu me täna oma valdkonnaga liikumas oleme ja meil täna on ka ettevalmistamisel siis uus lõimumispoliitika, me tahaks tegelikult liikuda sinna, et integratsioonipoliitika saab osa kõikidest valdkondadest. Et me ühel päeval või 10 aasta pärast loodetavasti ei pea enam tegema sellist uut poliitikat, vaid kõik need olulised väärtused, eesmärgid kajastuvad nendes suurtes valdkondades. Nii et võibolla esimene selline mõte ongi, et võibolla vahel vaataks teiselt poolt ja ka haridusküsimustes. Teine mõte on see, et see kultuuriline mitmekesisus on tihti nagu üks väljakutse, üks mure, midagi, mis vajab lahendamist. Aga me võiks näha seda kui võimalust ja mul on hea meel, et täna ka tegelikult ettekannetest tuli välja, et tihti sellised rahvusvahelised, kas tudengite grupid või kollektiivid tegelikult annavad võimaluse õppida erinevaid keeli, saada tegelikult maailmamaade laiemaks. Ja viimasel ajal on Eesti ühiskonnas väga palju räägitud ka rände teemadest ja tihti tõkib see hirm, et eesti keel ja kultuur hakkab just kui hääbuma tänu sellele, et meil on siin väga erinevad inimesed. Et tänane kultuuriminister on hästi öelnud, et Eesti kultuur saab areneda ainult siis, kui ta elab. Ja ma arvan, et mida rohkem me suudame eesti keele ja kultuuriruumi ja ühiskonda integreerida ja lõimuda erinevaid inimesi, seda rohkem on ka meie keele ja kultuurikandjaid. Aga nüüd rääkides siis sellest hariduse rollist integratsioonis, et mis on see, mis me sellest saame, kui me seda hästi teeme. Et loomulikult kontaktid, üksteise mõistmine, nagu ma välja tõin ka keel. Ja ma ei räägi siin ainult eesti keelest. Ma räägin siin ka ingliskeelest, venekeelest ja ka teistest keeltest. Kindlasti see, et läbi selle, kui me suudame haridussüsteemis seda lõimumist hästi tuua, me tegelikult sellega nii-öelda sellist edasist eraldatust ja segregatsiooni tegelikult vähendame või tõkestame. Me loome ühtset info välja ja me tegelikult loome ka ühtset väärtusruumi. Ja mis on hea uudis on see, et tegelikult Eesti ühiskond on valmis selleks, et hariduses toimuks lõimumine. Siin on üks lihtsalt joonis, seda on võibolla kaugelt raske näha, selle kohta, mida arvavad teisest rahvusest inimesed eestikeelse aineõppe kohta gümnaasiumis. Ja see ülemine pool, mis on siis sinise ringiga, näitab seda, et sellest nähakse väga palju positiivset. Ja aastaastalt tegelikult kasvab see arusaam. Aga loomulikult selle punase joonega näitab, et on ka hirmud.
et alati, kui me selle teemaga tegeleme, siis ei saa nii mõelda, et selles on tõesti ainult kõik on hea. Et meil on ka väga paljud küsimused ja hirmud, mis vajavad lahendamist, kui me tahame näiteks näha erinevaid inimesi õppimas koos. Aga üldiselt eestikeelsete ja ka teisest rahvusest inimeste aru saame, et lapsed peavad õppima koos, on tegelikult päris suur. Ehk siis ühiskonna valmisolek on meil olemas. Nüüd, kui Tiit ütles mulle, et ma pigem laskun sellest kõrgharidusest üldharidusse, siis tegelikult minu üks sellistest mõtetest, mis ma tahtsin öelda, on see, et haridussüsteemi ei tohiks vaadata ainult üldhariduse kontekstis, vähemalt lõimumise aspektist. Et me tegelikult elukestev õppe on väga oluline, me peame vaatama nii kõrgharidust kui ka seda, mis sedasi saab, ka elukestvat õpet. Ja mis minu jaoks on eriti südamelähedane, on mitteformaalne haridus. Mul on olnud võimalus olla Eestis huvitegevuse kontseptsiooni üks sellistest loojatest ja läbirääkijatest, mis rakendus paar aastat tagasi. Selles alumises süsteemis on üle kuskil 90% üldhariduses õppivatest noortest on selles huvitegevuses. Nad on vabatahtlikult seal, nad lähevad oma sellist muid oskusi nii-öelda ellu viima. Et kui me tegelikult suudaksime ka selle alumise poole tuua rohkem sellesse integratsioonipoliitikasse. Et täna me näeme seda, et kui me näiteks suhtleme erinevate noortekeskustega, et noored käivad küll, aga täiesti erineval ajal. Ja me näeme täna liiga vähe noorsutöös ka tegelikult sellist nagu lõimumise aspekti. Nii et minu ettepanek on see, et me peaksime tegelikult vaatama pikemalt välja kogu eluea kestel. Aga loomulikult, nagu ütles Tiit ka sissejuhatavalt, et kõige lihtsam on alustada integratsiooniprotsessidega seal alguses, siin alguses. Mille üle ongi täna hea meel on see, et kui me vaatame alghariduse suunas, siis tegelikult on nende inimeste osakaal, nende laste osakaal, kes õpivad täna eesti keeles või keelekümbluses kasvanud. Aga kui me vaatame üldharidust, siis jätkuvalt me näeme, et lapsed lähevad erinevate keeltega koolidesse. Kusjuures just lugesin uuringuid ja nägin ka seda, et need õpilased, kes alghariduses õpivad eesti keeles, see on peaaegu 90% nendest läheb üldhariduskoolis ka eestikeelsesse kooli. Ehk siis tegelikult, kui me siin suudame asjad lahendada, siis siin läheb lihtsamaks. Ja praegu, kui me vaatame siit edasi, siis tegelikult 25% on teisest rahvusest inimesi üldhariduses. Kõrgharidusse läheb 17. Et tegelikult hakkab juba toimuma selline jagunemine. Ja muidugi see küsimus on see keel. Et me ei ole tahtnud lõimumispoliitikas keelt seada eesmärgiks omaette. See on ikka meie jaoks vahend, aga ta siiski mõjutab väga palju, nagu siin ka tööandjad ja teised esitlejad rääkisid. Ehk me näeme, et täna põhikoolis ei omanda väga paljud lapsed B1 taset, kes on nii-öelda teisest rahvusest lapsed. Ja tegelikult see probleem jätkub gümnaasiumis. Ja kui me edasi vaatame, siis kutsehariduses on olukord veel kurvem hetkel. Et need inimesed, kes otsustasid teha ära B2 eesti keele taseme testi, vaid 32% nendest läbis. Ja täna on kutseharidus minemas üle eestikeelsele õppele. Ja mis siis juhtub? Juhtub see, et ühel hetkel me näeme kõiki neid tulemusi ka tööjõuturul. See üks joonis siin paremal näitab seda, kuidas meil täna jagunevad siis erineva emakeelega inimesed tööjõuturul. Ja me näemegi seda, et juhtivatel kohtadel on eestikeelsed või siis ka ingliskeelsed ja venekeelsed inimesed pigem on selliste lihttööliste hulgas. Ja kui me vaatame ka seda poolt, et kui palju on valitsussektoris, et me tegelikult räägime sellest kaasevast poliitikast ja tahame, et kõik huvid oleksid esindatud, aga kui me vaatame valitsusele või siis ministeriumitele otsa, 2,4% inimestest on teisest rahvusest meie valitsusasutustes. Ja loomulikult see mõjutab töötust ka, et mille üle on täna hea meel, et tegelikult teisest rahvusest inimeste töötus on hakkanud vähenema proportsioonis. Ja loomulikult me juba selle meedia ruumi või sellise infovälja tõin siia jutuks, et see näitab, täna vaatame seda, et kuidas tarbivad meediat eestikeelsed inimesed ja teisest rahvusest inimesed.
Ja need on kardinaalselt täna erinevad. Et jah, võime öelda, et sarnasus on see, et kõige olulisemaks või üheks olulisemateks infokanaliteks on sõbrad ja tuttavad. Aga tegelikult, kui me vaatame edasi, et milliseid meediakanaleid tarbitakse, siis see on kardinaalselt erinev. Ja minu väide on ka, et tegelikult on see lõime võime siin alguses kindlasti suurem. Et ühe aspektina lihtsalt tõin selle sama keele kohta, et tegelikult mida nooremad on inimesed, seda rohkem nad oskavad täna Eestis ka eesti keelt. Ja kindlasti on see hea selle külje pealt, et noored oskavad ka ingliskeelt, suhtlevad teiste noortega ja on üldiselt maailmale avatud. Ja loomulikult täiskasvanute seas on Eestis ka täna väga selline, mis mõjutab, on ajalooline taust. Et noorte puhul seda täna ei ole enam. Nad on iseseisvas Eestis sündinud ja kasvanud, neid see nii palju mõjutamas ei ole. Aga ma arvan, et see võimalus, millest me võiksime rääkida, on see, et täiskasvanud eestikeelsed inimesed oskavad vene keelt. Et tegelikult, kui tahta, siis see ühine keel leitakse. Nüüd üks asi, millele ma hakkasin mõtlema seda ettekannet tehes, on see, et kui me vaatame, et kuidas on hariduses reforme tehtud, siis me pigem näeme, et kuigi me peame kõige olulisemaks seda algus siin, siis reformide puhul me tegelikult oleme hakanud natukene tagantpoolt pihta. Et kindlasti ei taha ma siin täna kedagi kritiseerida ja võib-olla ongi hea, kui me näitame kõigepealt seda tulemust, kuhu me jõuda tahame ja siis hakkame vaikselt tegelema sellega, mis sellele eelneb. Aga et võib-olla siin tasub mõelda ja ma arvan, et kõige olulisem on lihtsalt see, et me täna kõiki neid aspekte vaataks ja mul on äärmiselt hea meel täna selle üle, et haridusministeeriumi inimesed on võtnud just selle alghariduse ette ja täna on hästi käivitunud siis nii-öelda eestikeelsete, eestikeele õppe assistentide selline programm ja ma loodan, et see väga, et see jätkub. Ja tegelikult taaskord jälle seda joont vaadates, et siis kui me suudame siin küsimused ära lahendada, siis me tegelikult väldime sellist edasist segregatsiooni või eraldatust. Aga oluline on tegeleda tegelikult ka inimestega, kes on juba täiskasvanud, sest neid on Eestis väga palju. Ja see on ka minu jaoks alati küsimus, et kui teised koostööpartnerid ütlevad, Piret, millele sa siis nagu oma valdkonnas keskendud, et siis me ei saa öelda, et ma ainult valim ühe sihtrühma. Et see on inimesed, kes tegelikult on Eesti tööjõuturul ja panustavad. Mis kõige olulisem või mis on väga oluline on see, et need inimesed on eeskujuks nendele noortele valikute tegemisel. Et me näeme, et täna muust rahvusest inimeste seas on väga oluline see, mida vanem ütleb, millise keele või millisesse lastahed sa lähed. Nii et kui me tegelikult ei suuda tegeleda inimestega siin, siis see mõjutab kõike jälle algusesse tagasi. Ja ma arvan, et mis oluline on täna tuua välja on ka see, et ei ole ühte võluvitsa, mis aitaks kõik meie integratsiooni küsimused ära lahendada. Et peab olema väga palju erinevaid tegevusi. Ja võib-olla täna ma proovisin tuua ka välja siis sellised erinevad mõtted ja ka see, mida me oleme täna saanud erinevate partneritega koostöös ellu viia. Et siis me näeme, et kõigepealt formaalses hariduses, et täna on toimumas väga hästi tudeng või sellised õpilaste vahetusprogrammid, et pakuvad neid haridusteadusministeerium, selliseid lühiajalisemaid Eesti siseseid programme, on Erasmus-programmid, kultuuriministeerium pakub ka pikaajalisi Eesti siseseid programme, see tegelikult on hästi toimumas läinud. Samas, mis ma arvan, et meil tänasel hetkel on väga selgelt murekohaks, on tudengid, nagu millest me oleme ka täna rääkinud. Et ma arvan, et ka siin tegelikult peaks erinevate võimaluste pakkumine suurenema, et ühel kokkusaamisel me väga selgelt nägime, et küsimus on ka praktika kohtades. Et tudengid tulevad, alustavad õpinguid ja siis see probleem tekib siis, kui nad lõpetavad ja nende eesti keel ei ole piisavalt heane ja neil ei ole tegelikult sidet ettevõtjatega. Et see side tuleks ettevõtjatega luua palju varem. Ja ma loodan, et siin erinevate partneritega koostöös on asjad liikumas ja erinevad mõtted tegelikult juba ringlemas, et mida siin teha võiks, kuidas ülikoole veel rohkem aidata, et see praktikate süsteem parem oleks. Ma arvan seda, et väga oluline on tegelikult toetada neid õpilasi,
kes õpivad sellises multikultuurses klassiruumis või koolis ja ka täiskasvanuid. Et ühest küljest on see, et me peame lapsi toetama, kas nende keeleõpet toetama, võib-olla pakkuma psühholoogilist nõu, aga ma arvan, et hästi oluline on ka tegelikult jõuda vanemateni ja jõuda hoolekoguni, et nemad mõjutavad väga palju, et ühest küljest jah, valikute tegemisel üldse millisesse kooli laps läheb, aga ka hilisemal sellisel suhtlemisel, et ma arvan, et siin me võiksime rohkem ära teha. Ja kuna see keeleõppe on nii oluline, siis ma arvan, et tegelikult kogu selle eluea vältel nagu pakkuda ka erinevaid võimalusi, et ma praegu olen selle veel teinud punaseks, kuigi mul on ülihea meel, et eesti keele majad on käivitunud ja me näeme seda, kui palju erinevad partnerid tegelikult panustamas on. Aga me jätkuvalt näeme, et meil on 9000 õppekohta klassiruumis ja meil on peaaegu 400 kohta, kus me saame nagu nii-öelda seda keelt praktiseerida. Ehk siis me oleme juba päris suure arvu inimestele võimaldanud keeleõpet, aga me peame võimaldama ka seda praktiseerimist, seda keele omandamist. Et kindlasti on siin veel väga palju ära teha. Ja kui me vaatame seda mitte formaalse hariduse poolt, siis ühe ma tõin juba välja, mis minu arvates täna on punases, on see sama lõimumine noorsootöös. Et erinevastest rahvustest noored teeksid seda koos. Hästi hea näide on see, et minu laps käib akrobaatikas ja ühel korral seal seda võistlust vaadates märkasin ma seina peal, kuidas oli kirjeldatud, et paremale, siis oli kirjeldatud seda vene keeles, inglis keeles ja kõik olulisemad sõnad. Et tegelikult see saab toimida küll, kui meil on see tahe ja teadmine olemas. Täna toimivad ka pühapäevakoolid rahvusvähemustele, toimuvad erinevad sellised pereõppe. Et selles mõttes päris mitmed erinevad tegevused tegelikult on täna käivitunud, aga ma arvan, et siin võiks olla neid selliseid kaste palju enam. Ja ma arvan, et veel sellele teemale korra mõeldes, siis oluline on see, et tihti me teeme nagu selle vea, et me just kui tahame kedagi meie ühiskonda lõimida, et see on alati selline mitmesuunaline, et ka hariduses lõimumisele mõeldes, kui me tahame kellegile eesti keele selgeks õppida, siis me peame huvituma ka tema enda kultuurist. Et minu lapsed on täna eesti ja saksakeelsed ja nad hea meelega räägivad ka oma teisest kultuurist, mitte ainult oma eesti kultuurist. Et see peab olema vastastikun, et ta toimida saaks. Ma arvan, et meil tuleb täna leida ressursse ja võimalusi selleks, et toetada selliseid tugitegevusi, nagu ma ütlesin. Ja mille üle mul on hea meel, et tegelikult see valdkond kohanemine ja lõimumine on teinud tohutult suuri samme, aga nagu Birgit ka tõi oma ettekandest välja, tihti inimesed ei tea nendest. Et ma arvan, et hästi oluline on nendest võimalustest, nendest edusammudest, mis me oleme teinud, juba laiemalt rääkida. Meil toimusid eelmisel nädalal mõttehommikud erinevate sihtrühmadega uue lõimumiskava raames ja väga selgelt tõid noored välja, et meil ei ole üldse mingit probleemi, me oleme kõigeks valmis. Aga meie juhendajad ja meie õpetajad ei ole. Et ma arvan, et see on üks selline oluline sihtrühm, kellele tuleks keskenduda. Ja ma arvan, et viimane on see, et see paindlikkus nende erinevate haridusformide ja tasemete vahel on väga-väga oluline. Et ühest küljest mobiilsus, aga see tõesti see, et meil on meil õpilastel või täiskasvanutel on võimalik teha valikuid ja seal ei oleks oma vahel neid erinevaid takistusi. Nii et need olid need mõtted, mis ma tahtsin teile rääkida hariduse rollist lõimumises, et aitäh teile!